YouTube, que estamos con un nuevo video para ganar, esta vez de retos de agua. Bueno, esto se trata de también de la botella Chani. Bueno, el que la deja parar se salva del reto, el que no la deja parar las 5 veces, el que la deje más parada las 5 veces, el que la deje la más parada 5 veces gana, el que la deje la más menos parada 5 veces pierde. Bueno, ¿quién comienza primero? Vale. Voy yo. Vale. Ya. 5 de 0. 4 de 0. 3 de 0. 2 de 0. 1 de 0. 0 de 0. Bueno, me toca a mi hermano. Bueno, me toca a mí. 1 de 0 hicieron bocada. 1 de 5 hicieron bocada. 2 de 5 hicieron bocada. 3 de 5 hicieron bocada. ¡No! 5 de 5 hicieron bocadas. Bueno, señores y señores, me toca hacer un reto. Bueno, gente, yo le toca hacer un reto a mi hermano. Bueno, aquí vamos. Llenarte con toda el agua, tirártela por la cabeza. ¿Con la que usamos, no toda la Sí, toda. ¡Nah! Toda. ¿Hasta el borde? Bueno, no, la mitad. Así no, así. Minion, gracias, Minion. Vamos a tirarle la botella. Dejen un like y suscríbanse a nuestro canal. Hasta la próxima. Chao. A ver, vamos a verlo,